Ayo. Thank you. Apan sampun sida matembangan pejauh muang kapéngkang. Apan sampun cengkewang lina cita. Apan sampun ati-ati wasana. Iparaya ibu wataking buta kala, buta kala. Yan ade Mangké lah enak. Atang, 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 manika pada sami. Oh, pada. Oh, pada. Ayo, ayo. Apan sida matembang lila, sira yang yang kala. Wong sira yang yang Durga Dewi apa? Ajak tangkil ring Hyang Sinuhun mangké. nak muani apa nak luh. Sajan gati. Nandan. Anak luh. Boleh lagi. Liu anaké mabalih. Bandang. Muani-muaniné bajang-bajangé terutama bakat. Nomor satu, wéh. Jangan naik gitu, sayang. Ah, terutama tuh ada berdua, oh, tinggalin, ah. Kuak-kuak gitu, Bang, nomor satu, Bang. Ustaz di belakang, bangpok, bangpok, bangpok. Dasar kamu laki-laki playboy. Nah, tawang. Beliné Dorin Langsir itu ke di mana, nah? Di mana dia? Di mana? Di mana dia? Ci. Yang orahina Ni Man nak muani kéto, hello. Secara yang nak muani orahina Ni Man nak muani. Sorry lah ya. Perkenalkan, nama tiang Luh Buntel. Adi kedék. Ada makna di balik Luh Buntel. Luh Buntel, bungan telaga. Oh, apa itu bungan telaga? Ya, I Tunjung. Kénkén laksanan titiangé to, sekadi beli braya to, sekadi laksana I Bunga Tunjung to, nyidang kemu mai ngaturang ayah, sing kéto anaké ané mautama to. Bareng orang Luh Buntel. Gigisé kedék, Bu. Dasar ibuké kedék banget, dia nomor satu. Oh, menghina itu namanya. Oh, tapi tidak apa-apa. Lebih baik dihina daripada sing ada kedék, ya kan? Kelédér yang ini sing ada kedék, amat lek. Dan malu. Lapangan sepak bola apa kalangan ngigel. Adi aé linggahné. Tertumbén di zaman kalangan linggah ke sini, tepuk tangan untuk Désa Griya. Aduh. Pang sing yén titiang makelo, to. Adané titiang dini nyeraka, to, dados panyeroan riki di Dirah Diraja, to. Ngiringang Gusti titiang Walu Nating Dirah Diraja, to. Gigis-gigisang, Bu. Ya, dingeh empuk ke bungut tiangé, nah. Ngajak lantasan tiang adi, to. Dong dija kadén laku nanga uling semengan nyak pesu selidan apa ya? Sing nyak ten pesu maluan, Bu. Oh, dija kadén laku nanga Luh Rarung to, orang to. Luh Rarung. Luh Rarung. Aduh Rai, Sang Rai memberi pesu teu ya teu ulung kali sedari bapak Bali mung sedari bapak Bali mung masuk ke nanya ini kayak lalu lurus temu yang masuk ke nanya ini itu Rai. Tok, jok sajaan gatina nyai nu dén ngidang gelar-gelur selat témbok, kénkén maksud kena nyai né, Rai. Masuk rapat, masuk rapat, masuk rapat, bukan ini dulu, ini dulu, ini dulu. Jok sajaan gatina di babadé ini ngerepat. Men pang milu to. Pang milu jok sajaan gatina, Rai. Ya. Beramé semetoné di sisi, Rai. Aduh, liu gati anaké mabalih, terutama bajang-bajangé telah majujuk. Oh, bajang-bajang majujuk to kénkén? Majujuk, majujuk ngoyong to ada pegelanting cara dipulaki no nih. Ibu-ibu sajaan gatina perwada. Ibu-ibu ké makejang telah negak pecelep pépé. Adi ibu-ibu ké pecelep pépé ké? Negak pedampiak. Oh, negak di betén. Jani pang melah cang lakar pesu. Pang melah jani cang matakon ké nyai. Kénkén to? Dija melahné pesuang, di sisi apa di tengah? Wow. Beli, matakon beli nah. Dija pesuang beli? Masaut beli. Jelema né matakon beli. Masaut dija pesuang. Di sisi. Di sisi koné. Oh, yén pesu nak benehné kan di sisi, dija ada pesu ke tengah, nyijok sajaan ngati di tengah pesuang gedé tanggung jawabé, Rai. Ada, adanya orang sing. Bener kénkén? Tengah kalangané pesuang kita maksudnya nyi apa tawang nyi? Oh, gitu. Bes ngeres nyi. Sing ya cang né bes ngeres. Nén, nén, rasanya selongket tali kan. Jok sajaan gatina, Rai. Cang. Beramé semetoné di sisi, yén memang saja seger ramé semetoné di sisi, tiang nunas tepuk tangan dumun untuk semeton tiang sareng sami. Aduh. Nén, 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 ya mau kedék rékék yang akan lakar ngeliak nyi. Sing ngeliak, cang. Hah? Demen. Demen. Be banget tepuk tangan, bung, cang pesu. Ya, pesu bener nyi ada itu. Pesuang iban nyi né. Nah, ngoyong, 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 ditu nah, Sang Rai. Nah, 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 jajo kodong. Cegek lemong. Yé, nak jegég lakar pesu makesiab nyai. Nah, nyelek kejut nyan makesiab keles kama nyai né. Wih, kama nyai keles itu. Dok sajan, jadi mayang, nyi. Ah, nah. Aduh, bareng. Seketabuh tarik sayang. Tarik. Agelung ani. Gigisang, gigisang. Bén malu. Kéngkén. Anaké di bila. Oh. Angop-angop. Angop-angop, angop-angop, angop. Oh, angop nangan gulangsi. Oh. Beneh né kan tali kain. Oh. Né sing tali penyemuan anggon negul. Tuh bakat isi langsi nyi. Dija ngalih. Dija ngalih. Sing goréng sing ditapinang dini di gumi bila dua man serial jegég cara. Man serial cara. Ih. Coba ngalih. Sing ada. Sing ada. Sing ada nyaman pada. Yok sajan katanya nyibang ajum gelah gitu nyi demen sajan samar gitu sing gitu rai. Ah. Tayo. Pak Pecalang, kéngkén, Pak. Kena mageda biongan. Bapak enak bicara togok méongé anggut-anggut tuh, Dén. Dong saya gantina. Ah, itu enak. Tiang nunas tepuk tangan untuk seketabuhnya sangat luar biasa. Nah, nah. Ayo, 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 ayo. Kéngkén. Abutang ada udupan ini. Cek. Nah, nah, cari pun, ya. Nyén udah ini ngejangin dupa. Jok sajan gatina. Hah? Ada pantun bedik rai. Ada pantun. Nén malu kolongan cangé empet-empet no nih. Agak-agak ang-ang tuh bedik. Ada pantun bedik. Ada pantun. Luas ke Batur meli bagina. Iya. Luas ke Penebel meli karet. Artiné? Tumén jadi tiang lacur dadi pragina. Kéngkén. Tumén jadi tiang ngigel sing misi karpet. Nyén? Sekan gongé. Adi kéto? Lén bedi maduur. Makeramik. Negak. Praginané kanggoang WC. Tapi tidak apa-apa. Walaupun sing misi karpet, walaupun WC plus. Nah, sisan-sisan bunga mabakti. Tempat ini diajeng yang betara-betari sesuunan sareng sami sané mriatnya driki, sané kaupakara driki. Tempat ini bersih dan suci, tidak kotor sedikit pun. Kéto. Demen né mai jani ngaturang ayah sing kéto. Tumbén mai ngaturang ayah. Nembé tiang ngaturang ayah driki ring bila tua sing kéto. Ulian nyén, ulian nyén? Ulian nyén, né ba jani kolaborasi, kolab. Ah, sing kéto. Jani ulian nyén raga ada dini? Ulian nyén ada dini? Ulian LSM Bli Braya. Ah, tawang nggih, nyén ané mengetuai? Nyén mengetuai? LSM Bli Braya diketuai oleh Profesor Doktor Sukawati Ketut Lanang Perbawa. Oh. Salah satu dekan di Universitas Mahasaraswati Denpasar. Ngaturang ayah Topeng Sidakarya Prembon Calonarang secara gratis. Sing mabayah. Oh. Ada bikin. Apa tuh? Bu Dharma Weni. Bu Dharma Weni kolaborasi sareng Sanggar Seni Dharma Santi, anak-anak ané ngajegang seni adat budaya Bali sané adiluhung wénten ring bila tua. Apalagi anak-anak sekan gong nu bajang-bajang. Nu bajang-bajang. Nu cenik-cenik. Nu cenik-cenik. Harus tetap semangat. Kondén mabulu. Apa né kondén mabulu? Sipah né. Oh, jok ngawag-ngawag ini ada bajang-bajang ini kéto ada ini orang mabulu. Kebiasaan ngerti nyai. Anak nu cenik-cenik. Karena ya ba tawang nu cenik-cenik. Makanya sareng kénten sing untuk adik-adik ring kiring Sanggar Dharma Santi, sampunang nyan surut-surut ngaturang ngayah. Ngajegang seni budaya adiluhung, lamun ten padidi ané ngajegang, siapa lagi yang akan mengajegang seni adat budaya Balinya? Kénten. Sing kéto. Nyada geng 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 nyan berkéto di sanggar nyan cang seluk-seluka, Bit. Nyan nyeluk nyi. Iya, waktu latihan itu di sanggar Mbok Dharma Weni kan gitu, Nen. Gek, gek. Eh, di kéto-kétoné cang tawang. Gek, gek. Ané nyeluk nyi. Nen. Nen ada di denot. Adi lo, artinya mesot denot, denot. Jadi ada sedikit ini apa dari doa. Dan malu. Makan apa? Apa né? Eh, ada kan utang batu duren ini. Eh, lan, angon sepak bola ini. Sing, sing batu duren. Dan malu. Ngitung apa bungut ini kutang batu nih. Eh, bojogé busan ya bungut bungut. Eh, bojogé busan tuh. Oh, ané ikut nih menék kemalu tuh. Dok sajan katina. Demen tiang ngaturang ayah driki mi pedampiak semetoné driki. Semua sareng sami tertib dan ajeg seni budaya Bali yang adiluhung. Dija tumbén tiang mai ngaturang ayah sing kéto, Rai. Oh. Bajang-bajang. Nyak bajang, nyak tua, nyak dadong, makejang ajeg adi budaya Bali ané luhung. Sareng sami nganggén sanggul Bali sané patut Bali aga ring pura. Oh. Sing ada anaké boké magambahan ka pura. Eh, di kéné-kéné né cang ngaturang ayah. Oke. Aget pak di néné sing misi tali, Bin. Oh, lamun ini misi tali. Iya, yang ini tali aduang tuh tali. Kasar, kasar, kasar. Eh, ini yang ini batasan tali, Bang. Ya, raga dini ngigel anaké negak.